Чӑваш Ен тӗп хулинче шахмат выляссипе пӗрремӗш хут Раҫҫей Кубокӗн тапхӑрӗ иртет. Пиллӗкмӗш кун ӗнтӗ яш-кӗрӗм шахматла выляса мала тухассишӗн, шоколад кубокне ҫӗнсе илессишӗн тупӑшать. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче ҫакӑн евӗр мероприятисене ирттерни уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Турнир ӑмӑртӑвне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитрӗ. Мӗн ачаран шахмат вӑййисемпе кӑсӑкланакансем ӳссе ҫитсен те ҫак вӑййа кӑмӑллаҫҫӗ. Вӗсем пурнӑҫӑн тӗрӗс ҫул-йӗрӗпе пыраҫҫӗ. Ку соревновани пирӗн хулара пулса иртни мана питӗ савӑнтарать. 42 регионтан нумай ачасем, 500 ытла ача килнӗ ҫак турнира. Манӑн ача та ҫакӑнта хутшӑнать. Хӑй вӑхӑтӗнче эпир хамӑр та Костромана кайса курнӑччӗ. Костромара тоже ҫакӑнташкал пысӑк турнир пулсаччӗ. Ачасем пурте ҫирӗп хӑйсене тытаҫҫӗ. Пӗр макӑракан ачана курмарӑм. Хӗрлӗ тӳремре турнир вӑхӑтӗнче интерактивлӑ шахмат вӑййине выляма пулать. Елена Краснова ӑмӑртӑва Тимофей ывӑлӗпе Патӑрьел тӑрӑхӗнчен килнӗ. Ӑна ку турнира кукашшӗ хатӗрленӗ. Ялти клубра шахмат кружокне эрнере пӗр хут ҫӳрессе те ҫамрӑк спортсменшӗн тӗп вырӑнта. Ачасене ҫак пек пӗр харӑс вӑйӑ туса пани питӗ хаваслӑ. Мӗн чул ача ҫак вӑййа паян кӗтет. Ватӑ сехет хӑҫан ҫитет-ши кун пек чаплӑ вӑйӑҫсемпе пӗр мӗнле выляса куратпӑр-ши тесе ӗмӗтленеҫҫӗ. Вӗсемпе выляса малалла ӳсӗмсем тӑвасса шанаҫҫӗ, вӗсем пек пулас тесе ӗмӗтленеҫҫӗ. Шахмат ӑмӑртӑвӗсене ирттерес ӗҫре влаҫра тӑрӑшакансем пысӑк тӳпе хывни палӑрать. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Борис Андреев, Бахтияр Велиев.